Cara menulis surat Batak di Android dan di desktop atau komputer Anda. Pertama, pastikan telah menginstall aksara surat Batak di Android Anda. Jika belum, silakan download dari blogger ini. Kedua, install juga font aksara Batak di komputer Anda atau di desktop Anda. Jika belum Anda install, silakan download dari blogger ini. Inilah 19 inani surat Batak. A, Ba, Da, Ga, Ha, I, Ja, La, Ma, Na, Pa, Ra, Sa, Ta, U, Wa, Ya, Nya, Nga. Ayo kita praktekkan cara penulisannya di Android dan di komputer Anda. Buka aplikasi surat Batak di Android Anda. A, Ba, Da, Ga, Ha, I, Ja, La, Ma, Na, Pa, Ra, Sa, Ta, U, Wa, Ya, Nya, Nga. Sekarang aktifkan font surat Batak di komputer Anda. A, Ba, Da, Ga, Ha, I, Ja, La, Ma, Na, Pa, Ra, Sa, Ta, U, Wa, Ya, Nya, Nga. Cara menulis inan surat Batak yang berbunyi E di Android. E, B, D, G, H, J, L, M, P, R, C, T, W, Y, Ny, Nge. Cara menulis inani surat berbunyi E di komputer. E, B, D, G, H, J, L, M, N, P, R, C, T, W, Y, Ny, Nge. Cara menulis inani surat berbunyi I di Android. B, D, G, H, I, G, Li, Mi, Ni, Pi, Ri,
si, ti, wi, i, ni, ngi. Cara menulis inani surat berbunyi I di komputer. B, D, G, H, I, J, Li, Mi, Ni, Pi, Ri, Si, Ti, Wi, I, Ni, Ngi. Cara menulis inani surat berbunyi O di Android. O, Bo, Do, Go, Ho, Jo, Lo, Mo, No, Po, Ro, So, To, Wo, Yo, Nyo, Ngo. Cara menulis inani surat Batak berbunyi O di komputer. Bo, Do, Go, Ho, Jo, Lo, Mo, No, Po, Ro, So, To, O, Wo, Yo, Nyo, Ngo. Cara menulis inani surat berbunyi U di Android. Bu, Du, Gu, Hu, Ju, Lu, Mu, Nu, Pu, Ru, Su, Tu, U, Yu, Nyu,
Ngu. Cara menulis inani surat berbunyi U di komputer. Bu. Du. Gu. Hu. Ju. Lu. Mu. Nu. Pu. Ru. Tu. U. U. Yu. Nyu. Ngu. Cara menulis inani surat berbunyi eng di Android. Ang. Bang. Dang. Gang. Hang. Ing. Jang. Lang. Mang. Nang. Pang. Rang. Sang. Tang. Ung. Wang. Yang. Nyang. Ngang. Cara menulis inani surat berbunyi eng di komputer. Ang. Bang. Dang. Gang. Hang. Ing. Jang. Lang. Mang. Nang. Pang. Rang. Sang. Tang. Ung. Wang. Yang. Nyang. Ngang. Cara menulis inani surat berbunyi eng di Android. Eng. Beng. Deng. Geng. Heng.
Jeng, leng, meng, neng, peng, reng, seng, teng. Weng, yeng, nyeng, ngeng. Cara menulis inani surat berbunyi eng di komputer. Beng, deng, eng, geng, heng, jeng, leng, meng, neng, neng, peng, reng, seng, teng, weng, yeng, ngeng. Cara menulis inani surat berbunyi ing di Android. Bing, ding, ging, hing, ing, jing, ling, ming, ning, ping, ring, sing, ting, wing, ying, nging. Cara menulis inani surat berbunyi ing di komputer. Bing, ding, ging, hing, hing, jing, ling, ming, ning, ping, ring, sing,
ting, wing, ing, nying, nging. Cara menulis inani surat berbunyi ong di Android. Ong, bong, dong, gong, hong, long, mong, nong, pong, rong, song, tong, wong, yong. Ngong. Cara menulis inani surat berbunyi ong di komputer. Bong, dong, gong, hong, jong, long, mong, nong, ong, pong, rong, song, tong, wong, yong, nyong, ngong. Cara menulis inani surat berbunyi ung di Android. Bung, dung, gung, hung, jung, lung, mung, nung, pung, rung, sung, tung, ung, ung, yung, nyung, ngung. Cara menulis inani surat berbunyi ung di komputer.
Bung. Dung. Gung. Hung. Jung. Lung. Mung. Nung. Pung. Rung. Sung. Tung. Ung. Ung. Yung. Nyung. Ngung. Fungsi dan cara menggunakan pangolat. Ingat, pangolat hanya menghilangkan bunyi A. Pangolat berfungsi saat dua inani surat disatukan menjadi satu suku kata. Pangolat menghilangkan bunyi A pada inani surat pertama, kemudian menempatkan bunyi pada inani surat kedua sebagai penggantinya. Simulasi cara kerja pangolat. Contohnya halo. H, A, L, O. Tanpa pangolat, maka A hilang, O masuk ke tempat A, dan pangolat hilang menjadi hol. Setelah mengetahui cara kerja pangolat, mari kita praktekkan dalam penulisan upama berikut. Ad-duhur pidong toba, siruba-ruba pidong harangan, halak napadot mangula, ido nabos rumangan. Ad-duhur pidong toba. Perhatikan cara penulisannya di Android ini. Perhatikan di layar sebelah kanan, itu adalah mirroring daripada HP yang saya rekam di komputer. Siruba-ruba pidong harangan. Halak napadot mangula. Ido nabosur mangan. Mungkin dalam penulisan di Android tadi atau di HP ini terlalu kecil, nanti kita perhatikan fontnya yang lebih besar di komputer berikut ini. Mari kita lihat penampilannya di komputer. Ad-duhur. A, N tambah pangolat menjadi an. Perhatikan. H tambah ru tambah pangolat menjadi hur. Pidung. Do tambah tanda eng menjadi dong. Pidong toba. Siruba-ruba.
hidung harangan. Perhatikan nga, na pangolat menjadi ngan. Halak na padut mangula. La, ha pangolat lak. Dato tambah pangolat menjadi dot. Halak na padut mangula. Ido na busur mangan. Sa, ru pangolat menjadi sur, busur. Nga, na pangolat ngan, mangan. Hadang nyaiton na dua gabisada nyatan pergaiton unangi dalam bada. Kita perhatikan di Android. Perhatikan pelan-pelan di sebelah kanan. Layarnya agak kecil. Nanti secara menyeluruh kita lihat di komputer agar lebih jelas penulisannya. Tetapi bisa Anda amati cara menuliskannya di keyboard Android yang tertera di pojok kanan bawah layar video ini. Niatan, paragaitun. Unangi dalam bada. Kita lihat sekarang di komputer. Handang. Hana tanpa pengolat menjadi han. Niaiton. Ati pangolat ait. Hano pangolat hon, niaithon. Na dua gabisada. Niatan. An. Tana pangolat tan. Pargaiton. Para pangolat par. Tano pangolat ton. Pargaiton. Unangi dalam bada. Lana pangolat lan. Dalan. Sikke diulaun si pasing di babuan, tigor hautang gurung berjupi na buah-buahan. Fokus ke sebelah kanan layar di Android, sikke diulaun. Sing. Si pasing di babuan. Ana pangolat an, baboan. Tigor hautang gurung. Garo pangolat gor, tigor. Burju pina buan-buan. Baru pangolat bur. Burju.
Sike diulaun si pasing di babuan tigor hautang gurung burju pindah babuan ini di komputer. Sike. Lano pangolat on. Ano pangolat on. Sepasing di babuan. Ano pangolat. Ana pangolat an. Tigor hautang gurung. Garo pangolat gor. Tigor. Burju pina buan-buan. Sada silo pagadong, dua sitio puli, sada pehami nama dohata, naung sude mahami taruli. Sada silo pagadong. Lamo pangolat lom, silopa. Dua sitio puli. Apo pangolat op, sitiup. Sada pehami nama dokhata. Mana pangolat menjadi man. Dako pangolat dok, madok. Nama dokhata. Naung sude mahami taruli. Kita perhatikan sekarang di komputer. Sada silo pagadong. Lamo pangolat menjadi lom, silompa. Dua sitio puli. Apo pangolat menjadi op, sitiup. Sada pehami madokhata. Mana pangolat man. Dako pangolat dok, madok. Naung sude mahami taruli. Sada silo pagadong, dua sitio puli, sada pehami madokhata, naung sude mahami taruli. Hari-hari madungdung pilo-pilo nama ragar, saya tading manalungun Roma na jagar.
Hariara. Madungdung. Pilu-pilu. Maragar. Gara pangolat menjadi gar, maragar. Setading ma. Nalungun. Nganu pangolat menjadi ngun, lungun. Roma najagar. Gara pangolat menjadi gar, jagar. Kita perhatikan sekarang penggunanya di komputer. Hariara. Madungdung. Pilo-pilo. Namaragar. Gara pangolat menjadi gar, maragar. Setading ma. Nalungun. Nganu pangolat menjadi ngun, lungun. Nalungun. Roma najagar. Gara pangolat gar, jagar, najagar. Napura tano-tano rangging marsiranggongan, badatai padau-dau, tonditai marsigonggoman. Perhatikan di Android, napuran tano-tano. Rana, pangolat ran, napuran. Rangging marsiranggongan. Mara, pangolat mar. Badatai padau-dau. Dana pangolat dan, badata. Tonditai marsigonggoman, tano pangolat ton. Dani pangolat din, tondita. Mara, pangolat mar, marsigonggoman. Kita perhatikan penggunanya di komputer. Napuran. Perhatikan di sini, rana pangolat menjadi ran, napuran. Napuran tano-tano. Rangging marsiranggongan. Mara pangolat mar.
ngan na pangolat ngan mersiranggongan badatai padau-dau. Dana pangolat dan badatta. Ton ditai marsigonggoman. Tano pangolat ton. Dani pangolat din. Ton ditta. Mara pangolat mar. Napuran tano-tano rangging marsiranggongan badatai padau-dau ton ditai marsigonggoman. Sampai di sini tutorial penggunaan surat Batak ini. Jika ada saran, masukan, pertanyaan, silakan tuliskan di kolom komentar. Jika suka dengan tutorial ini, silakan like, share, agar lebih banyak orang yang bisa merasakan manfaat tutorial ini. Sampai bertemu kembali dalam video tutorial surat Batak dengan topik yang berbeda. Terima kasih sudah menonton video ini hingga selesai. Horas macalaga pedihita saluhutna nama nonton video.